Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban, dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Ai Iban sehari tu hari dua, 24 ari bulan 6 2025, begulai enggau aku, Bumawin, kita ngepun ke berita Ai Iban enggau berita tu. Pemutus peresa STPM 2024 Menua Sarawak ngerikut ke purata nilai gred keseluruhan PNGK 2.68 nengah 5,877 ikut nembiak ti bagi ngambil persanya. Pemutusnya bisi nurun mimit enti dibanding ke ngau tahun siti yang kemari ianya 2.69 nengah 5,838 ikut nembiak ti ngambil persanya ba tahun 2023. Direktor Pelajar Menua Sarawak Umar Haji Malih madah ke bak STPM 2024 5,612 ikut nembiak atau ke 98.16% ngerikut ke lulus penuh enti dibanding engau 5,601 ikut nembiak atau ke 98.49% nembiak ti ngambil peresa nyak ba tahun 2023. Ba pemujur nembiak ti ngambil peresa 92 ikut ti ngambil peresa sekolah atau ke 1.61% di serata Sarawak udah mujur ngerikut PNGK 4.0. Kelimpah harinya 312 ikut ti belak ngambil peresa atau ke 5.46% mujur tulis ke PNGK 3.75 ngagai 3.99. Nembiak ari SMK Sungai Mirah Sibu Kong Wee Hang ti udah boleh pemutus PNGK 4.0 serta nerima anugerah nembiak ti pemadu nyuluk STPM Aliran Sains Bisik di Kangau ngagai Kongsi Peresa Malaysia di Kuala Lumpur Sarito. Dato' Azhar madah ke 12 buah sekolah di Sarawak ngerikut pemutus ti ngemantup ke ati ba STPM 2024 ianya PNGK ti ngelui ari 3.0. Enam buah sekolah ti pemandu nyuluk di Pelilih Sibu ba Persa STPM 2024 ianya SMK Scarlet Heart, SMK Chunghua, SMK Bandar Sibu, SMK Rosli Dobi, SMK Methodist ngau SMK Tunghua. Di Miri sekolah ti ngerikut pemutus peresa ke manah ianya SMK Merbau, SMK Chunghua ngau Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang, ditangkan SMK Green Road ngau SMK Bako di Kuching serta SMK Seribas di Betong. Pengawak madah ke pasal pemutus peresa STPM 2024 Renggat Menua Sarawak diatur ba Dewan Jamilah Yayasan Sarawak di Kuching. Berita berkaul ngau projek ngangkat ke pemanah Padang Bilun Stolport Bario ti dipejalai ke Upis Menteri Pengangkut Malaysia. Projeknya diatur manggai 35.11% lalu disadang dekat tembuk nitiah ke timpuh ke diletak. Berita ti pemadu baru pasal projeknya dikunci ke Sapit Menteri Ba Upis Premier Sarawak, Pengerja Pengawal Immigration ngau Pantau Projek Datuk Gelawat Gala ba Facebook ia. Ba penerangnya ia madah ke Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Sri Lee Kim Sim bisi nemuai ke Bario ngabas gaya projek ti dipelaba ke tembu kena bulan 3 2026 nya. Dulu harinya ba Aun Dun Sarawak api lama tu tadi Datuk Sri Lee madah ke Perintah Besai udah meri pemendal ngagai projek ngangkat ke pemandah Stolport Bario. Pengudah Upis Menteri Pengangkut Sarawak enggau Upis Menteri Pengangkut Malaysia ti berunding ke pasal perkaranya. Projek yang diperjalai berindik ari peminta ti deka ngangkat ke pemanah operasi enggau pengelikun ba Stolport Bario. Projeknya berengkah dikerja kenyau ari bulan 9 tahun 2024 lalu skop pengawak ti dikerja ianya ngemanjai ke Jalai Endur Bilun Singgah ari 671 meter ngagai 930 meter nyengkaum Jalai Tar ke Panjai 259 meter serta mega clearway ba penyauh 412 meter. Gempuruk Media Sarawak 2025 SMEC dekat nyadi sebagai area atur pengawak ti besar bendareti ngagai raban pengarang berita. Gempurunya ila diatur berengkari 2 ngagai 3 bulan 7 di Kuching. Sapit Menteri ba Upis Premier Perkara Korporat ngau Unit Communication Mensia Mayo Sarawak, Dato' Abdullah Saidu madah ke SMEC tahun tu ianya ti kedua kali diatur Unit Communication Mensia Mayo Sarawak UKAS bergulai engau Angkatan Zaman Mansang Azam nyeruba Hari Pengarang Berita Nasional Hawana Regat Sarawak. Yang madah ke SMEC nyadi sebagai hari atur kena numbuh ke kerjasama antara perintah, raban pengerembai, berita engau agensi bukai ti berkaur. Berbak ngaunya SMEC mga dekat digulu pengerica antarabangsa baka Sherry Bryan engau Soh One Way. Ngenang ngau siliak yang madah ke 700 iku orang dipelebak ke dekat ngambil bagi bagempuruk ti dipenyadi Premier Sarawak. Yang maksud ke penerang pasal perkaranya bagempuruk media XMEC di Kuching. Tuju anugerah apresiasi khas Premier Sarawak diberi ianya kena malas pemanah pengawal ti digagak raban pengeramai berita di menua tu. 10 ikut pengeramai berita ti pemandu nyulut ari kategori editor, reporter, pemaca berita, DJ radio, fotografer ngau tokoh khas dekat nerima anugerah sida. Peringkat negeri lah. Setiap hari wartawan kita akan mewujudkan pemberian anugerah ini dan mereka akan menerima sijil penghargaan, plak dan ada cek kewangan. Nanti malam itu nanti kami akan umumkanlah jumlah yang akan diberi. Dato' Abdullah maksud ke penerang pasal perkaranya Bagumpuru Media XMAC di Kuching kemarin. Anugerahnya disuak ke berserimbai engau Hari Pengarang Berita Nasional Hawana Regat Sarawak engau Gempuru Media Sarawak 2025 XMAC. Pemasai ti dekat ngulu pengerami ianya Sapit Menteri Besar Dato' Sri Fadillah Yusof serta mega Pala Raban Pemasai Ari Konsulat Jeneral Indonesia serta Brunei Darussalam. Berbangannya Karnival Lumba Media Sarawak Kasumes 2025 mega keterubah kali ia diatur kena ngerapit ke kawa engang angkat ke lumba ngau main ba rabang pengarang berita. Karnivalnya dipasuk bala raban media ari Zon Sibu, Miri ngau Kuching ti dekat berpekit ba main pickleball, futsal, dart, tenpin bowling ngau badminton. Kasumes dekat ditutup pagi ilak 25 hari bulan 6 ba Stadium Perpaduan Kuching. Main asal adat ngau jako raban bangsa Dayak di Sarawak patut dikerembai serta dipelajar ke raban ti agi biak di menua tu. Menteri Ba Opis Premier Sarawak, Datuk Seri John Sikie Tayai, madah ke raban pengerembai berita uliah mantuk ngetan serta ngelaku ke warisan budayanya ngambil ke endak lus dudi ari ila. Ia madahkan nengah berita ti dikerembai ke ngagai mensia mayuh, sida dekat nemu engau dalam agi pasal warisan budaya lalu berasai temenggah ati ngagai identiti engau penatai asal diri. Ia merangsang pengerembai berita ngangkat ke jako asal genap etnik ke bisi di Sarawak ambil ke banding bakal slot seleka jako sari ti dikeluar ke YFM Iban RTM. Nengah program ti bakanya mensia mayuh dekat belajar ke jaku baru serta jarang dikena lebuh ti berandau bersehari-hari. Dato' Sri John Sikie ia kemegaknya di Kaban Konsil Negeri Kakus madah ke Sarawak agi napi mayuh penanggur bakal isu pemasang menua pesisir, pelajar, pengerai serta sambung internet. Ia madah intinya mak nadai saup ari raban media penusah ti ditapi rakyat nyangka ndak datai ba orang ke ngagak polisi. Dato' Sri John Sikie maksud kejakunya ba pengerami KDGA Gawai Media Night ke diatur Gerempung Pengarang Berita Kuching KDGA malam tadi. Program ti keterubah ianya diatur berserimbai ngau pengerami Gawai Dayaknya di Guluk Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai dan Tasik Dato' Henry Harry Jinit ngau Kaunselor Halix Kuyong tingari ke Kaban Pelima Puncak Borneo Dato' Willie Mongin. Kaunsil Pemansang Perkara Dagang Luar Malaysia Matrade nyaran kira-kira 400 buah kompeni ari menua tu ngambil bagi ba ari ekspor Sarawak 2025 ti dekat diatur berlabuh hari 2 hingga 3 hari bulan 7 tu ila di Kuching. Kepala Pemasai Eksekutif Matrade Datuk Muhammad Mustafa Abdul Aziz madah ke programnya diatur kena muka peluang baru ngagai mayuh agi orang dagang di menua tu masuk ngagai market antarabangsa. Ia madah ke Sarawak ngerikut ke prestasi ekspor ke besai serta pengeriang ekonomi ti tegap. Ia madah ke ba program dua harinya bisi diatur sesi panel serta peluang dagang ti ditumbuh ke kena ngiri penemu pasal gaya market dunia ke diatur serta batu di besai disedia ke perintah. Ba tahun 2024 Sarawak ngerikut ke penyampau ekspor 116.8 bilion ringgit niki 3.82% enti dibanding ngau penyampau ba tahun sebedaunya. Tengujung ke Sarawak di negeri ti keempat pemadu besar ba Asia ekspor penua Malaysia. Sekedar ari barang ti dipansut ke ari Sarawak ianya minyak ngau pelincir mineral 58.9%, barang kilang 16.0%, minyak lemak jelu engau sayur 14.7% serta mesin engau rengka pengangkut 5.2%. Hari Ekspor Sarawak 2025 diatur Matrade megulai ngau Perintah Sarawak dengan Upis Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau meranak ke Puku Sarawak, Matrade serta megak Sau Ari Invest Sarawak. Festival Belia Bandar Raya Miri MCYF edisi yang ke-7 dekat diatur baru tahun tu. Chairman Gerempung Belia Miri Madasan Rohani madah ke 36 bengkah pengawak dekat diatur Rambau Festival bab pengalaman 6 harinya nanti dibanding ngau 24 sebedau tu. Iya madahka karnival ke sekali tu deka meri empas ke manah ngagai pemansang nembiak, dagang, lumba enggau sosioekonomi ba pelilih Miri. Untuk membantu usahawan dan memperkasakan sukan di kalangan belia. Dan target sasaran kita untuk tahun ini berbanding tahun lepas, kita mendapat lebih kurang 42,000 pengunjung dan menghasilkan lebih kurang 480,000 jualan. Dan tahun ini kita sasarkan mungkin dia akan lebih walaupun bertembung dengan program yang lain, kita sasarkan lebih kurang 48 ke 50,000 orang dan jualan meningkat kepada 600,000 ringgit. Iya mansutka penerang pasal pekara nya ngagai raban pengarang berita ba luar Esplanade Miri. Sekeda ari atur pengawa ba pengelama 6 hari nya nyengkaum licha ngagai raban belia, lumba ai enggau tebing tasik, pemerindang, berjual enggau mayuh agi ke bukai. Polis sudah ngetan ke siku lelaki ti berumur 27 tahun ba Kampung Sibuluh Bau kemari lalu ngerampas dadah bangsa syabu ke berat 5.64 gram. Kepala Polis Bau DSP Dr. Daram Raua madah ke lebuh polis meresa suspek ba tisi jalai urung pukul 10 pagi, sidak tetemu ke 3 paket plastik ti ngundan dadah bangsa syabu. Ba penerang ti dipansut ke sehari tu tadi, polis madah ke suspek ditasat ngena Seksyen 39A, Seksyen 12(2) enggau Seksyen 15(1) A Akta Dadah Berbahaya 1952. Dadah ti dirampas dipelaba ke berega 600 ringgit lalu pemutus peresa ai kemik suspek mega netap ke ia positif dadah. Entinya mak ditemu salah, suspek tau dihukum ngena Seksyen 39A, hukum jil nak kurang ari 2 tahun serta 9 kali sipat. Beritanya tadi ngejung ke berita Aiban kita ke lemai tu Malaysia Madani Rakyat di Santuni. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.